Abatuura abarikuhika ikumi n'omushobo bairukangiziibwe omu irwariro rya KIU omuri Ishaka Bushenyi bamwe gurikuhara embaju bakugambwa kuba batiirwe enyondo abandi baatemwa abazigu abatakamanyirwe. Omugambirizi wa Pooriisi yaayorekaho ebi n'omwe aha batemirwe. Nkahuurira naareeba omuntu omwe arikuza kundabaho aine tooki, ku yandabiraho ati niho naakomire kureeba. Nkaba nindeeba nk'ebirooto, nkateekateeka ngu n'ebirooto nindoota. Ku barikuza kukwata nkomu naashanga ndimu ninzwa kandi barikunkurura ndikutuura kuriya ahansi omu kiguzi. Abantu niho banshangire. Bwanyima y'ekyo, itwe nka pooriisi tukacondooza kandi twija twatunga intelligence narishi geeta amakuru agarikureetera okuteebereza kugira ngu hariho abo abaayenigiire omu kikorwa ekyo. Twakora ebikwekweto, tukabikora ebiro ikumi, ebiro 11 n'ebiro 12 kandi twahendera tukwatsire abantu nkaaga. Omu harimu abakazi bana n'abashaija 56. Mbwenu ninteera omuranga abantu boona bazoore amaisho, omuntu weena akore security ahakuba security netandikira aha muntu wa butoosha, twerinde. Hagira ekyabaho abantu bateere enduuru, ekyaro kyona kijuge enduuru ebe enduuru tukwate abantu abo abakora ebintu ebyo. Ou abatemu baabandiizeho yaayoreka oku baamukuriire nibamutwara omu kishaka yaabarema nikwo kumutema bakamanya ngu baamwita baakwatira abatsigazi babiri ahari Katungu Ishaka baabateera enyondo obwe ziri shaaha emwe n'ekicweka z'omwabazyo. Nikyo bataranyita kuza eshaaha engi bakaba nibabaasa kunyita kwonka bakaba niba kumanya ngu tihaine n'omwe ekirikurabaho nabansumya tihaine arandeebe. Ati bakahika nibakugambira ki? Tihaine owabaire agamba, tihaine owabaire akusohoza ekigambo nangwa n'eki nakimwe. Naiwe twara obujunaanizibwa omanye oti ku ndaabe ninza kuba ningyenda eshaaha zaagyenzire nka nyekiro katugire ekikyererezi munonga za shaaha 6, 7, 8 zingahi 5 omuhanda ogu ndikuza kurabamu gwo gurimu ebyokwerinda byemereire bita? Abatemirwe abarimu Leonard Mulindwa omuvugi wa roore omu tawuni y'Ishaka bamutemire omutwe, Turishini Byanyima bamutiire enyondo y'eriisho, Twesigye Alex abaire naakora aha baasi Ishaka bamutiire enyondo y'omutwe akiri omu ICU aha KIU Ishaka, boona abantu 10 bari omu irwariro, 9 tibaine ki bagambire. Gashakwa Ben Muhoozi.